Je, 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 joldi bei, jebong guri bil. Ido. Je. Ai tale sitto. Je. Ai, hi ela gudi? Hi ela gudi tumi? Kado oja patte dong ma, bachara oye. Ei, tora nyong ma. Asu ora ra nyong bajarottun. Ai, siyeni ranyong abi on tora nyong. Ei, manyo anoj ma bajarot di. Ahile ani dim biya oi. 15 micche hebong gado ojo. Pullo, toma bappuyo sorge oye. Tumi tini biye hoda batta dora, bicche guri thakko ani no dullo guri hono, koi hobar okto manye hoda no bicche no iye gurinei hobar okto tumi tini biye deba de hoda batta dora bicche gurinei. Bujo? Abo toma bappo hobar okto sumo de fele diye, hi kakko siyeni hobar okto soman bage tumi hiyo. Siyeni iye goccho. Ja age, ja juri diye, ja sumo de hobar okto ja siyeni. Lolai yo, ye tumi se sumo de ni soman bage hobar okto bag guriba. Hono holosse no bajeba. Edi kakko hobar okto liju bagan, am bagan je guri diye. Siyeni tomattun hobar okto dole dala beye, beye beye hobar okto alore dole dole tomattun ha puribo. Jate manye sere sere hobar ottoi. Hobak, buddhi dibak, ya mai guri hobak, janye guri hobak, tumi siyeni no bujjo. Ma, tui sibe no guri. Mui baji thakke mo gurobo nore hissu hobatte no dim. Julle sitto, toma bor biyo hoda manyo. Di kakko jol golle yo, siyeni tomattun mana guribo. Ode ma, ami tin biye hoda dora docche guri thebong, honodin parong no obo. To hoda ragebong ma. Ile aro liju para ebacche, e tenga di puribo manuj ebak. Tenga puji o phone bangori no billu, no bangu. O, hudu jor Pullo bhei? Ekka hemminni idu jem. Hiya? A hitte hemminni idu jotte? Ama jaga dulin habej potro thik age nai nei sa jangotte. O, tobakko je tui lode. Tobakko lolai gomok lode. Morotte bek kamani uri uri. Modo toredi hile amatte si puri. Bek kamani tobat pore. Ao gai hakka, ikko gorot bor bebe mui, bek kamani mordo gora puribo, a mui no gole honna guribo. Oi, oi, ikke tobi une mok lo saduk. Mok lole mogo hugur obak, somoi thagotte siye jaga jibinani bagotte. Na, na, mui siyan honodin guri nuarim. Jaga jibinani tara nangor ligi lole te bujibe de ai. Na, na, honodin sikke no guri, mo beyoni, mor ekkan bicches age. Tobe iyeni do bana motte tane. Goto baro do sitto tore gober. Bana bela tara ham baji dicche. Ha gubo ai hakka tara abo no bujon. Mottun do buja puribo. Jonommo do obo ekkan gorot thei no pariba o. Je gai gai mok lole judo eba. Mo hodan ekka sini uri sabe hut. Ao ye hakka parok obonge moro diri o. Ao yai bai be udi ai. Bah, hakka hi amare gom buddhi dilo, nahi beye beye hucche baji dibar sa? Hei, jembe, ami beye beye thik thele obode. Tara tin beye aro hucche baji diballe obode. Jene sene hucche baji diballe, tara sompotti ni uju tole tole gojo gurinei. Odok, tara beye beye moramori odok. Oh, a huttun ejole bebut? Ama baganno goda jar oye, ei se jarani ekka habi dide ejelo. Tomare lak piyonge gom oye, beyut. O, hitte nahi hakka? Tui morotte ham guri guri, toma bor beibo hulle hobor po. Te hi de hakka, dadar hi oye nai? To bor beibo hulle, tole tole goda jagani tana tulello. Te bana eile mok lobo, tui morotte ham guri guri. Oi bujo hakka. Tumi hobor no po? Toma bor beibo toma daran ekka salak. Lega porayo toma daran ekka bej sikke. Ei sen ela sujug piyede. Tomayo ana sekkani engon bengon hobor no pai. Tar hona sot bado nei. Hakka, to hodan judi sotti ole, mui goda tagol duri loremme. Ju juri se toma bakko tumi hobe da. No ole mujju. Hocche baje baja ole yo hobe bade si, toma bakko tumi. Tomare poba bine hocche nebe ei hodani hobotte. O, a oye hakka. Ekke gom oye. Amare dol ekkan poramorso dili. Poriyojono hagoj pottorani goda bekkani mo duani dumo, tomar dibi aro soman guri bak guri di dim. Toma nangan bekkani ligi di dim. Oi ai hakka, hagoj pottorani ami toi duani dibong. Amar ekka ubohar guri. Ei sale jabo na sitte. Jo, jo, sale. Oi hakka, siyan obo. Jo, tin diye mora muri obo. Jene jene hagoj potro ani mo adot ele, bek mo nange urini. To, todo mo do dadare hissu hoi no paribong. Motte nejebonge, motte ejebonge. Je sale motteo, motte ejebonge.